Lero nzika ina yokhudzidwa ikudandaula kuti dziko la Malawi tikapanda kuchitapo kanthu tifikatu paja padafika dziko la Zimbabwe zaka zambuyomu okuti katundu amakwera mtengo tsiku ndi tsiku. Mkulu ameneyu akudandaula kuti ngati a Malawi tikugula bread 4500 mwinanso kumathamangiranso 6000 Malawi kwacha mwati koma tilimba ngati dziko? Tiyeni tikhale limodzi pano pa Nyasa VoiceBox kuti timve mkulu ameneyu akuti bwanji pa nkhani imeneyi. Nanga ka buledi, ka buledi kwa amene amamudziwa buledi, kumene amapanga buledi, buledi tusa amapanga kukhala wamkulu kale choncho, kamangokhala kapisi kakang'ono kwambiri, komanso dzanja la wina aliyense ndi lalikulu pamene mulipo, kamakhala kapisi ndithu kakang'ono, kukayika mu oven ndikufufuma ndikukhala buledi kakang'ono koti ngakhale kukaona kumati, "Ah, kamene kaka kakafufuma." Komano kamene koko akukagulitsa lero 5000 chakuti 4500, masauzandi etu, koma kachinthu kafulawo kakang'ono kwambiri. Inu mumaona ndazi kungochotsa mu bikiri mucha kapisi kakang'ono, kukaponya mafuta, kamafufuma, koma ndi kakang'ono. Komano mukuona zimene zikuchitika pamenepo, ena ndikumati boma ndi lomweli. Ah, ah, mavuto basi tili nawo, mavuto basi tivomereze, ife tili pa mavuto ndipo tikupita konkuja ku Zimbabwe, palibe njira inanso pamenepa. Tifanana ndi Zimbabwe. Zimbabwe pano yati du, zinthu zayamba kuyenda bwino. E, ndiye awawa akumanama kuti ayi, ayi, tikupanga izi, zinthu ziyamba kuyenda bwino. Ah, ziyenda bwino bwanji poti pulani ina iliyonse yoyendetsa zinthu bwino alibe, alibe knowledge ina iliyonse, alibe maubale ndi mayiko akunja, chifukwa maubalewo amapangidwa chifukwa choti munthu kuyendetsa bwino dziko. Koma dziko kuyendetsa ndi umbava, amene angakuthandize ndi ndani? Palibe.